doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita saluhutna amang inang, haanggi nang pinaribot, naung rade sonari mengikuti ibadah secara live streaming. Adorang setapuka parminggota di bagasan manuguton, parjulu mahita martangyang nahohom. Amin.
Marede mahita sia buku ede nomor 4 ayat sada tahak tutolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tujaho, ali jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah sianho, ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di bagasa. Jala marpangalaho haserepon maradopon debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanina di Banua Gijang, salehon matu hami rohana tugu, nabadia pikiran nadenggan dohot rohana ringgas pasauton ulaun nadenggan. Sailehon dame tu hami, asa sonang hami mangolu di bagasan pangodingim. Say marsigatung tu hatam mahami, maradop pun saluhut musunami. Say ramoti jala pergogoy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu paunopon dung Trinitatiton. Imasian Sefania 2 ayat 3. Dului majahoba sude hamu ale akan na uduk roha di tanoon. Hamu akan na mengaradoti uhumna. Dului hamu hati goran. Dului hasarepon. Anggiat tung di odingi hamu di ari parangasameni ni Jehovah. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata.
Ali Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupati. Amin. Poti madosata dijoloni debata martangiang. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus di pangulu hami. Hami halak perdosa na dangolon, roh tujoloni habangsa habediami, manopoti jala mengangguk dosa nami. Masa jut huarasahi hami ho marhite-hite pikiran dot hata pabahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohok nasa ate-ate nami, dohok nasa todi nami, dohok nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami ubain hami. Dibaheni, tamado rimasanmu jala uhumanmu hami, Tuha matean saleleng nileleng nahi. Alay na maporus mahami nuaing tu asini roham na gudangi. Mangido siyan nasa rohanami hasesaan nido sanami saluhutna. Say urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot ala ni guarmu na badiai. Ali Tuhan, saya asih maroham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisaan dosata. Molo tu ngadong manangise na merdosa, adong do pangodiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohan. Jala ibana do pardegganan taringo tu dosata. Alai dada holan taringo tu dosata. Doho do taringo tu dosa ni saluhut port. Hasangapon madidebatan na digijang. Amin.
Hatani debata turpuk epistel di minggu paunopon dung Trinitatis,on tersurat di Markus onom ayat sada sahatu onom margati soring mahita majah. Jadi hehema ibana siani laho tuhu tahago dangana jala diihutton apkasitian nama iban. Jadi jumpa hari Sabat sama mengajari di perguruan. Jadi longang marohani prop begesa akan nama yang dia doi tu ibana. Jala habis taran dia doi ani lehon tu ibana. Ai ulaun hagogon dope natupa ni tangan. Da ibana tukangi tubuh ni si Mariai, hahani si Jakobus, Joseph, Judas doho Simon, da dilabung ta akka ibotona, jadi tergasip manasida mida ibana. Lain na Yesus mamandok asida, naso malsangap dok rirang yang go diluat kudangan, yaka dongana sabua dot ibagas. Jadi dang terpatu pasad di ulaun hagogoon, dukon ni na upehosa, tanganna tu otik halak nam hasitan, laho pamalum nasi. Belongang marohana, alaso porsea nasida, taos dilihat maaka huta, nasaluat ajari. Ima sahatna, mertua maakan atu mangihon hata ni debata, jala no piopsa. Amin. Dakon ma hapor siautai songon nahitan dakon ni dongata hapor siaun isadok portion rap mahita adok au porsia ide bata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangi doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siat to di parbadia adorang sohabukan. Ido tu hatta tu mau na bernit di panguhuman ni silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinor silang. Na tua tu banua toru dung di tanom. Namula mangulu di aripat luhon. Namanai tu surgo. Laus hudul di siamu di debata Jehovah. Amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana pay mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namat. Au porsia iton di parbadia, jala adong sadahuria na badia, uria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dehasesani dosa, dohot dehatai na mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak na umate, dohot dia ngaluan nasras. Amin. Oh
Fikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Sada Juli 2020 Sada. Ibadah Minggu HKBP Rawamangun. Hombar tu anjuran pemerintah, Minggu Sadarion 10 Sada Juli 2020 Sada, sahat tu 10 Walu Juli 2020 Sada, Gereja HKBP Rawamangun, Patupaon Parmingguon Holan Marhite live streaming, ima pukul 10 WIB bahasa Batak, pukul 10 tolu WIB bahasa Indonesia, pukul 10 onom tolu puluh WIB bahasa Indonesia. Suderuas ni Huriata asa mandohoti Parminggoni di Ganup Jabutabe. Pemakaian Gereja Dohot Timotius Lukas, Partupolon dohot pamasumasuon naung terjadwal saliling PPKM darurat. Boido di Patupa di gereja, alai holan 30 halak naboi mandohoti. 15 sian paranak, jala 15 halak sian parboru. Jala pinangidoma asa jolotes antigen akan namandohoti. Gedung Timotius Lukas sementara dang boijo dipake marsi buha-buhai dohot martolu M. Partangyangan wek, hari Rabu 14 Juli 2020 Sada pukul 10 siawib. Di Patupa Huriata do partangyangan wek marhite live streaming manang YouTube sian gereja. Sude ruas ni Huriata asa mandohoti partangyangani sian Jabutabe. Hari Kamis 15 Juli 2020 Sada pukul 10 siawib di Patupado Partangyangan Wik Kelapa Gading marhite Zoom. Ruas ni Huriata Wik Kelapa Gading asa mandohoti partangyangani di Jabutabe. Bantuan sosial. Patupao ni Huriata do mangalehon bantuan sosial sian poti parasian tu ruas ni Huriata HKBP Rawamangun na terpapar COVID-10 sia, na isolasi mandiri di Jabu. Ima berupa paket sembako, vitamin, sanitizer, dohot masker, tu 100 kakak. Pinagindo batu sintuawik asa dipasahat data ruas sian Ganup Wik. Tatangyakon ma asa dilehon tuhata gugu dohot pasu-pasuna, boy hita menghadapi COVID-10 siaon. Ruas namonding, Sada, na di hari Rabu 7 Juli 2020 Sada, nunga jumolo monding sahalak namar baju. Ruas ta, Luciana Boru Simbolon, umur 46 tahun, boruni amata tupak marwan halo. Tubuh ni inata Ruslina Boru Marbun Nahinan. Alamat Jalan Pramuka Saritolu nomor 50 RT 12 RW Pitu Jakarta Pusat. Palmeriam Jakarta Timur, Wik Utan Kayu, Kayu Manis. Tu udean, hari Jumat sia Juli 2020 Sada di TPU Pondok Rangon. Opat, na di hari Kamis 8 Juli 2020 Sada, nunga jumolo monding sahalak ama ruas ni Huriata, Yopi Palito Raja Guguk, umur 45 tahun, hina baluhon ni inata Sarma Saroha Boru Manalu.
Alamat Menteng Metropolitan, Blok B Onom nomor Sia, Cakung, Jakarta Timur, Wik Penggilingan. Tuudean, hari Kamis, 8 Juli 2020 sada di TPU Pondok Kelapa. 5. Nadi hari Jumat sia Juli 2020 sada, nunga jumolomonding sahalak ina ruas nihuriata, Ristauli Boru Purba, umur 77 tahun, tinading ni amata Rapen Pandiangan Nahinan. Alamat Jalan Benda Jaya Timur Sada, Blok P nomor 10 Walu 10 Sia, Duren Sawit, Jakarta Timur, Wik Duren Sawit. Tuudean, hari Jumat sia Juli 2020 sada di TPU Pondok Kelapa. Onom, nadi hari Jumat sia Juli 2020 sada, nunga jumolomonding sahalak namar baju ruas nihuriata, Irma Boru Sitompul, umur 45 tahun, boru ni amata Pitor Hamonangan Sitopul Nahinan, tubuh ni inata Duma Isi Timur Masi Boru Simamora Nahinan. Alamat Jalan Haji Ten nomor 10 Sada, RT 4 RW Onom, Kayu Putih, Jakarta Timur, Wik Rawamangun, Tegalan. Tuudean hari Sabtu sia Juli 2021 sada di TPU Pondok Rangon. Pitu, nadi hari Sabtu 10 Juli 2020 sada, nunga jumolomonding sahalak ama ruas nihuriata, Walman Sianturi, umur 78 tahun, hinabaluhon ni inata hot nida Borumar Paung. Alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 5 RW 5 nomor Onom, Wik Balap Sepeda. Tuudean hari Sabtu 10 Juli 2020 sada di TPU Rorotan. Tuhatama namangalehon gugu dohot pangapulion tu keluarga namar sitaononi. Tambahan namar sahid. Sada Sintua TM Lumbantoruan, Wik Rawamangun, Tegalan, dirawat di rumah. 2 Marhulalan Tambunan, Wik Rawamangun, Tegalan, dirawat di rumah. Charles Nababan, Wik Duren Sawit, dirawat di rumah. 4 Elsie Boru Tambunan, Wik Pulau Asem, dirawat di Rumah Sakit Tarakan. 5 Risma Boru Manurung, Wik Kampung Ambon, dirawat di rumah. Onom Nelly Boru Manurung, Wik Kampung Ambon, dirawat di rumah. 7 Ruth Boru Manurung, Wik Kampung Ambon, dirawat di rumah. 8 Edi Charles Manurung, Wik Kampung Ambon, dirawat di rumah. Sia Asmeri Sinaga, Wik Penggilingan, dirawat di rumah. Pelean dot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting nang pinarade ni huriata, di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di goarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Tapasada marohata martang yang mahita. Damini debatana semurung sian saluhu naroha, ima mengeramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhna kada mangdainang haha anggi pinaribot na secara live streaming beribadah manang marminggu diakka bagas tabi. Salam sehat ma siak kami sude akka parhobas di bagas tikion sude hita saluhuna
na boy beribadah sanggia matutu di padau debata sian hita persahito manang mara nama saditikion jala say margogo mahita laho badalani akka ari-ari ningulutta na pinasahat ni debata terus mahita martangi yang tujolona asa digonggomi debata nang parnguluat tabi. Damang dainang dihamu sude akahanggi pinaribot hatan debata di bagasan minggutta sadarion ima nanienet sian panurirang Amos biddupitu mamukkamay siana 10 sahat ayat 10 pitu. Didok hatana songonon ujaha matu hita saluhuna. Jadi disuruh si Amasia malim sian Betel suruanna tu si Jerobeam raja sian Israel ninama. Marjehe-jehe do si Amos do pakho di tonga-tonga ni pinopper ni Israel. Dang tartaut tanoi hata-hatana sudina. Ay sonod do didok si Amos ikomate si Jerobeam marhite hite podang jala ikot tarboan tu habuangan yang go Israel sian tanona. Dungi didok siama-siama tu siamos. Laho maho ale paralatan. Mapors ma ho tu tano Juda jala disima ho mangan sagu-sagu jala disima ho manurirangi. Ala yang go di Betel unang beda dati manurirangi. Ay huta habadiaon ni raja idoy. Jala hudulan ni haraja odoy. Jadi ni nasyamos mangalusi siya masya. Dang nian panurirang ahu. Jala dang anak ni panurirang ahu. Halak parmahado ahu. Jala napapungu-pungu parbenihaw at tajaw. Dungi dibuat Jehovah mahausian na mga biru-biru. Jala didok Jehovah tuahu. Laho maho manurirangi dopak bangsokku Israel. Ope tangihom mahata ni Jehovah. Nimmu. Dang jadi ho manurirangi dopak Israel. Jala dang jadi pistikonommu hatam dopak pinopar ni isi Isak. Di bahini songonod do hata ni Jehovah. Marmainad do jolmam di bagasan hutam. Jala maragyan kanakmu do borum marhite-hite podang. Jala bagian do tanon marhite-hite ruji-ruji. Jala mate di atas tanon naramuddo yang goho. Jala tarboan tuhabuangan ya Israel sian tanona. Di sido sahakna. Kude tu hatta dihamak kadamang dainang anggi pinaribot saluhutna kita na secara live streaming marminggu di akka bagas tabe. Adong do hata maddo songonon. Sisogo do ninna maddok hata nasitong. Ada kamang damang dainang. Tikos do itu tu. Sisogo do ninna maddok hata nasitong. Pasti benar. Puasa. Dan ngolo halak. Ngolo makilala do ibana di bagasan gok hasalanna. Dan ngolo mana mabegi akka hata-hata nasitong. Gorang do sipatakan na tua-tua mur tu geleng na. At jugari dok konanakon nai. Nasitong jala dikritik. O makna do bapak na. Pasti do. Dohonon niyo makna manang among na. Ay dana do peho. Soang do pwede boto ho. Aw do ngalyak kumangan. Gudang do songoni padahal kritikan anaknya itu benar. Jadi memang di tengah-tengah ni akka parpungu ape, di tengah-tengah ni akka keluarga pe, boy do jol mana memet, manang napogos arong keluarga ta, manang anggita, manang ibotota, manang hahatta, boy di mana dang tasur makatai, ala memang tahilala. Siapa pehenan dang cukupi mana boy makatai di tengah-tengah ni akka parpunguan.
di tengah-tengah nyaka ulau marga, di tengah-tengah nyaka ulau keluarga. Udang do songoni di hitalak Batak, saya mahuom do, manang sip do, akka jol mana mek di tengah-tengah keluarga ta. Bahkan boleh tadokon, apa sih mbak bah? So ya, seorang ibak ko manang aha, ayan nomor bolongan no guguan, umoti do syakko. Padahal sebenarnya perlu ada diskusi yang baik. Perlu do adong pakatayon nadengga di tengah-tengah ni keluarga, laho merumuskan sada tujuan nadengga di tengah-tengah ni keluarga. Bahkan di hamuda mang dainang, gudang dotong di tengah-tengah ni kaparmingguon, tang lomorani ruas mabege jamita di padita na, na menjingung perasaan. Ate, apalagi di huriat HKBP, Pitor songon na malisik do pakilalan na karuas bolo arong jamita ni paditay menjingung perasaan. Alay sebalit na, podo rap hudul ruas ni huria di bagas gereja, mabagihatan ni padita, alay ketika pendetanya berbicara tentang firman Tuhan yang keras, bahkan ketika pendetanya laho madokon hata na koras di bagas jamita nai, boy dodongan na saudulan ni madokon, ima, tusad do jamitay, ima, tuhodo jamitai. Kalau songoni, padahal sebenarnya konsumsi khotbahnya Pak Pendeta ini adalah untuk seluruhnya. Bodoh, alamak kilala di mana jonok tupat di tahun, jalan gudang di mana tupat di tahun. Padahal pendetanya berkhotbah dengan firman Tuhan yang begitu tajam, dungi sogo marohana. Beh, ulion na dingga selilingon, tapi songoni majamita ni pat di tahun tuaw. Tapi sasitong na, tak tu iba na jamitai. Semua orang boleh menarik diri tentang firman Tuhan. Makanya dokon hatan di batai songo podang si dua babadui. Ya harus songo nyak kadamang dainang pengalamakku di gereja di Jakarta, aku masih ada punguan. Yudang mau merjamita, marbona tahun. Temanya tentang Psalmen 133, hidup rukun, saudara, hidup bersaudara dengan rukun. Bahu baik jamita kuduk denggan. Dungi mungkin karas marajamita kon di sasahalak. Alay nakpala hubotoy nahona imana tu jamiton. Alay makilala may mana teng pakuling yaw sa taon. Jadi mulai minggu na sida holang turu na pitor langsung ngusor may mana. Tang boy marsi jalangat pitor tu sa pinggir gereja may mana. Tetapi saya tetap mamakulingi bolo Jepang. Jadi mulai ibering mana pitor medaw, pitor marikati. Bagi saya itu enggak menjadi satu kesalahan bagi saya karena saya berbicara tentang firman Tuhan yang benar. Dan sebagaimana supaya ketika firman Tuhan diberitakan dengan benar. Makanya Galatia 4 ayat 16 mengatakan, apakah dengan menyatakan kebenaran kepadamu, aku telah menjadi musuhmu? Apakah dengan mengatakan kebenaran kepadamu, aku telah menjadi musuhmu? Idoko Galatia 4 ayat 10. Jadi gudang dosongonnya kadamang dinang, akka hita saluna, walang songon nauti pedas hataon, bapitor gabe musuh do hita. Pitor gabe alo do hita. Tetapi jangan salah. Memang kebenaran itu, kejujuran itu sangat mahal harganya. Bahkan kita akan menanggung resiko yang akan kita katakan. Songoni dok kadamang dainang turputa di bagasat tikion. Ketika seorang Amos, panurirang Amos, majupangi malim Amasia, sahalat tong panurirang secara struktural keagamaan diangkat menjadi malim. Parhalado di tengah-tengah ni bangsoi. Alay alani gudang akaulon ni bangsoi nasodinggan. Bahkan Raja Yerobeam juga melakukan sesuatu yang tidak baik. Secara faktanya, secara de jurisnya mereka beribadah dengan benar, secara de jurisnya. Tetapi secara faktanya mereka tidak melakukan peribadahan itu dalam kehidupan mereka. Ibadah itu hanya berlaku di ruang ibadah saja, tetapi sebenarnya ibadah yang benar ketika kita mampu mengaplikasikannya di luar gereja atau di luar kehidupan kita. Itu sasitong na ibadah yang benar. Jadi sekali lagi saya katakan, ibadah nasitong dak kolang alamar minggu hita di bagas, alai ibadah nasitongi ketika Bapak Ibu keluar beribadah dari gereja dan mengaplikasikannya ke dalam kehidupan saudara sehari-hari. Itulah ibadah yang benar. Dan idona dituntut panurirang Amos
tu Malim Amasya ketika dia menyatakan kesalahan, menyatakan kritikan, menyatakan banyak sekali yang tidak baik yang dilakukan oleh Raja Yerobeam pada waktu itu di tengah-tengah ni bangsoi. Namora lamamora, dapogos lamar pogos, jalamat saya gudang doaka nama asa di tengah-tengah di hati. Omma jara kritikan nama saya koras di pasahat si Amos tu Malim Amasya. Jala memang pikiran di si Amos tu Malim do pasahaton hata hasit tongan alai botibana seorang malim, seorang panurirang macai jono do ibana tu hasit tongan. Jala memang konido seorang hamba Tuhan, kalau jemaat tidak percaya lagi kepada seorang hamba Tuhan, barang binoto be. Tui dia memana mangalu-alu. Tui se memana laho pasahat tonak kana hinal sohon ni rohana. Molo seorang hamba Tuhan tanda kutip ember bahasana, ipasa maju holso ni rohana tu paditon. Dungi holangi pasa ruason kelu kesana, dungi roma paditon ipahata-hata mamusik tu halak, barang binoto be. Dak sitong be hapat di tahun ni. Dang benar be malim ni. Dan itu yang harus menjadi satu kritikan pedas yang disampaikan oleh Amos kepada Malim Amasya. Tuibana di pasahati alai gabe dang lomoro hani Malim Amasya laho mabege hata si paingot ni panurang Amos. Jadi damang dainang tangya ko kamu mahami akka perhaladun huria asa unang manyassusongoni. Tetapi ketika kita dipilih, kami dipilih menjadi alat Tuhan, berarti kami juga harus mampu belajar dan terus belajar menyatakan kebenaran di tengah-tengah yang akan ngulunami. Jala apalagi di bagasan ngulu, di bagasan tikion. Aledang olo si Amasya mabigay, baka disuri mana do, disuri mana do halak laho pasahaton tu si Yerobeam alanunga di pahata-hata si Amos si mana jalanunga di pura-pura, diberikan ancaman, diberikan imbalan dari kejahatan mereka. Jala disodo damang dainang tung macai takas itu tu boharo tutu halak nama dok hasitongan jala ikon mangai bana di nama dok hasitongan ini. Ketika orang tidak memperdulikan, ketika orang tidak percaya, bahkan nak kadang hidup manusia unang bedesok ke makata hatai lama ho, caran doi hasamangak ko, caran doi asaboy ho mangalang sagu-sagu di son, manurirangi di son. Ini yang menjadi satu catatan bagi kita. Yang Porsea Malim Amasya di hatani si Amos. Ala diri pimana do cara ni mana ilahu mangalang manang-mangan ala ni perberita uliun. Ope damang dainang kita mau katakan bahwa Amos tidak seperti itu. Nah di sinurun di batado ibana. Bahkan di dokon ibana do latar belakang di mana songon sahalak na marmahan jala papungat tajau. Dia benar-benar menunjukkan kredibilitasnya, integritasna songona disuruh ni debata ibana jaladang alani sesuatu, bukan karena sesuatu hal maka dia melakukan itu. Alai alani tulus ni rohana, ya, karena tulus hatinya, bukan karena keinginannya sesuatu. Ay gudang do halak si songoni alani sesuatu mangulahoni, ya. Saya mau katakan begini Bapak Ibu Saudara. Jangan menghormati orang lain melebihi rasa hormatmu pada dirimu sendiri. Jangan menghormati orang lain melebihi rasa hormatmu pada dirimu sendiri. Gurang do hala penjilat, ate. Kayak puji-puji hala, isi puji-puji hala, naburjunan. Akhirnya orang itu menjadi seperti yang diagungkan, yang disembah-sembah. Lama-lama dia menjadi budak orang itu. Ikobodo sudah hita mamereng rap. Apalagi di tengah-tengah tatkio kan, siapa sih nggak suka dipuji, siapa sih nggak suka dibanggakan. Tetapi sekali lagi saya katakan, jangan hormati orang lain melebihi rasa hormatmu pada dirimu sendiri.
Molo soboi dihormati ho dirim, dang boy dia gukak ko dirim, berarti mek maho dijoloni halak. Mek maho dijoloni hatoropan. Kita harus mampu mengangkat diri kita lebih besar. Walaupun dalam situasi, kondisi, bahkan sosial kita harus memiliki rasa hormat bagi orang lain. Walau pistar do mana tong baik ko bangga do hita ko tapuju do pistaran nai ba bolo memang naburju di mana ko do honot do mana naburju molo memang parpangkat do mana kon hormat tapi sebatas rasa hormat bukan malah mengecilkan diri kita sendiri dan itu tidak dilakukan oleh Panurira Amos ketika pun dia mengatakan demikian kepada Malim Amasya bahkan ketika Amasya melaporkannya kepada Yerobeam dia tidak pernah takut karena bagi dia kehidupan diri sendiri menjadi sesuatu yang luar biasa. Iko berharga do menotta diri tonak kamanginang. Unang sampai tunama tua kita tidak mempunyai nilai yang baik dalam diri kita sendiri. Dangarong nilai ta. Ipasahat Panurira Amos don. Tutonga-tonga ni Malim Amasya. Dia tidak takut walaupun secara struktural akan ikudokkan bahwa Malim Amasya itu diangkat menjadi malim di tengah-tengah Nasida di tengah-tengah di bangsa Israel alai secara perilaku iko perlu do damang dainang marsi paingotan nangpe ibana dang bagian sian Malim manang bagian daripada Panurirang diamang dainang dihamu kanggi pinaribot aha do naing dohonon diturpukta di bagasa tikyon di bagasa binggutta sadarion na parjolo sahali neng dohonokku buti setiap orang harus punya hati nurani yang baik. Jadi kemakuling do panggorani roha. Kalau Amos disuruh oleh Allah memberitakan kejahatan, bahkan memberitakan segala apa yang terjadi di jemaat, manang di warga Juda di hati di bangsa Israel, utara selatan di hati, maka dia juga harus benar-benar mampu memiliki hati nurani yang baik. Jadi jolma namarhata hasitongan iko perjolo do arong aha panggorani rohana laho mandokko sidohononi. Dang asali dokko ni. Ya. Asing do halak naparhata nasitong doho namang gurui. Bolo namang gurui na pamalo-malohod di. Gudang do halak manggurui so ibawa to manang aha alay gurui misalna SMA may mana tama SMA. Igurui mana dia jari-jari mana dosen. Barang tikos betong. Boleh nggak salah kan? Manang songtam matanna. Manang sohai boto mangalopa. Alay igurui mana ya jari-jari mana sep. Namalo mangalopa. Barang tikos betong. Gudang dua halas songoni. Pamalo-malohon. Ate pamalo-malohon. Ima guar namang gurui. Asing do hala namang gurui. Dohot namak katahon hata hasitongan. Di tengah-tengahnya kanggolu. Ni portibion. Di bagasa turpokon nakaning diajar hita asa marhata hasitongak kita. Kita harus belajar mengatakan yang baik kepada diri kita sendiri dan kepada orang lain. Kita harus tetap menyorakan kebenaran di tengah-tengah kehidupan kita. Bahkan seorang anak kecil Bapak Ibu ikut tajari mulai mana madokon akan nasitong di tengah-tengah ninguluna. Unang tajari mana margabus ate. Unang tajari mana setabi orang-orang yang suka carmuk ya. Cari muka ya. Jadi Bapak Ibu kalau ada dua mukanya kasih satu kepada orang yang cari muka supaya mukanya ada ya. Unang dang siajaron itu dana sesongoni ya. Jangan misalnya dia berlaku beda. Tetapi ikut tamulai dosia setehehota anak kota na met nang satu hitape laho menyorakan hasitongan kebenaran di tengah-tengah nguluni akan aporsea. Halak na marsiajar manuaraho na kahasitongan di tengah-tengah nguluna tidak pernah bermental pengemis. Na jolo woloro halak batak tu Jakarton jarang do halak batak pengemis. Ale ditikin berpudio ngagudang be halak batak pengemis idelenan. Tidak bermental pengemis seperti itu. Orang yang selalu menyuarakan kebenaran, halak nadi bagasan todina, saya dong do hasitongan, pasti dia berlaku
dan selalu untuk bisa maju di tengah-tengah dinguluna. Itu namasa. Bahasa olo si amos laho manurirangi bangsoi, bahasa olo si amos sahala permahan jala pemungut atta jauh rotu bagasan malim amasia. Karena apa? Karena dia ingin ada perubahan. Change your life. Perubahan hidup itu perlu. Itu, unang bojol mas stuck di zona nyamannya. Orang lain itu harus bisa berubah. Seorang ayah, bapak, atau ibu ketika melihat anaknya pendek padahal mereka panjang, tinggi, ya, Peter Mabierdi, keturunan ini sih dong gelek kok, bahasa gue pendekon. Mulai SD, isu rumah berenangi, isu rumah olahragai, ileo makanan ada dengan asa boy tiboy mana. Itu perubahan. Dia tidak mau anaknya itu seperti itu. Nah, setiap orang harus mampu mengadakan perubahan dalam hidupnya. Orang yang selalu mendatangkan kebenaran, patuduhon hasitongan, iko mampu di mana? Mabai perubahan di tengah-tengah ningguluna. Dalek konido na tarida. Dang lomo rohani si Amos nama saya gak bisa ngoni terus. Tapi dia ingin satu perubahan yang baik. Dan dia tidak mau menjadi orang yang kompromis. Taboto orang kompromis akan manginang. Dan oleh mana terseret dia kana masai. Tidak. Bapak Ibu, saudara-saudara harus mengajarkan kepada anak-anak itu apa? Prinsip hidup. Setiap orang harus punya prinsip. Itu. Bola dong gelengmu mencelak-mencele, bola misalnya diskusi muda di Jabu. Tiba-tiba mana, aku ikut bapak lah, tokinai aku ikut bapak, mama lah. Basi ajar honor di. Ikon adong do prinsip ni mana, ise si do hotonna. Kita juga begitu. Jangan kemana angin berhembus ke situ dia. Itu teh, biasa songoni itu teh. Yar pengalaman ko songoni di sadahuta. Ate kada mang dainang. Inaton longo-longona do suara pige mana, bolo merkur. Ate. Dia mas suara no godang isi me mana. Hape reng bote mana mas suara pige mana. Suara pige do inang. Mamereng isi ma emang bolo gumugon no suara sada, bat suara sada. Bolo gogon no suara dua tu suara dua ina. Bah. Songoni me mana berpuluh-puluh tahun. Marpuluh tahun marsi ajar merkur dak cahabo tua suara pige mana. Itu. Bah, asing inaton. Tapi kalau 20 tahun ko nang merkur ro. Ai mada. Ai ngalubinya 20 tahun amang. Ali songoni ma asama di dohotan. Tidak. Orang harus punya prinsip hidup dan orang tidak boleh kompromi dengan hal-hal yang tidak baik. Orang harus mampu keluar dari zona nyamannya. Makanya setiap orang sampai kapanpun dia terus belajar. Dia terus belajar dan belajar untuk mampu mengubah hidupnya dengan baik. Supaya ada perubahan yang baik di tengah-tengah kehidupannya. Karena apa? Karena manusia itu punya cita-cita. Manusia itu punya harapan. Manusia itu punya tujuan hidup. Manusia itu punya yang dinamakannya keinginan ke depan. Dan itu harus dia lakukan dengan cara mengubah hidupnya ke arah yang lebih baik. Itu na boy berengot tanda perjolo sahali. Makanya setiap orang Bapak Ibu saudara harus punya hati nurani. Ikon adong do pangubuk ni roha. Ikon adong do panggora ni roha di tengah-tengah ninguluta. Kalau setiap orang tidak punya hati nurani, maka tidak adalah terdapat kejujuran, kebenaran di tengah-tengah dunia ini. Ale alarong do pe panggora ni rohai di ganuk nguluta. Gurang dopiak kana burju. Gurang dopiak kana burju di Portibion. Gurang dopiak kana marasiasi di Portibion. Gurang dopiak halak na olo mapay na dengga di Portibion. Tarlumowi di zaman pandemi COVID-19. Matse gudang do akaruas mangurupi dengan naruas. Matse gudang do warga jemaat memberikan pertolongan kepada warga jemaat yang lain. Walaupun tidak disuruh oleh gereja. Tetapi dengan hati nuraninya yang baik, dia mau menyuarakan kebenaran. Menyuarakan kebenaran itu sama dengan menyuarakan kasih Kristus supaya kehidupan ini lebih baik. Jala ido na pinadalaton nyaka jolma na parholong roha di Tuhani. Di mana perjolo sehali na boy dohonok kutu hita salu na damang dainang. Na paduahon yang dohonok tu dihita 2 Timotius 4 ayat 2 madokos susongonon. Hujaha majolo 2 Timotius 4 ayat 2 madok si songonon. Jamitahon hatai hajong jokko ditikki naune nang soune picang paingot
apoi marihite-hite nasalabas ni roha dohot tamudayon. Keunggulan di huriat HKBP, di HKBP arang dope ruhu parmahanyo pamitsangion. RPP guarna. Jalah holang di huriat masa dui. Asaboha. Firman Tuhan tanpa tidak dilakukan berarti sia-sia. Hata ni debata na ni jamitahon na binagion molo sa diulahon di goluna. Bakadang ipaingot tu ganu pakkarwas ni huriatta dang marlapata ni. Makana di huriatta HKBP adong do ruhu parmahanyo pamitsangion asalaho paingot to nakana sala. Paingot to nakana sudinggan. Alay gudang do di Jakarta ditabuni honak karwas ni huriai kesalahan na manang kesalahan ni geleng na. Ya. Kalau dikatakan beritakanlah firman, baik tidak baik, mari kita RPP tagudang dui. Mabiar, sahira bikasi, sahira marah dui. Apa yang mau tabasi songoni tonga-tonga ni akang ngolutta, di tonga-tonga ni huriatta, asa merpikir dohala Allahu mangulahun nasudinggan di tonga-tonga ni nguluna. Tak pola itu mabiar di si. Alay molo solomoro rohatta kamang damayang dainang, baulo mahita tang madokon, mulai gereja sianu bebas doon na batu sibah mulao. Molo solo hita diharahon. Makanya firman Tuhan ini tadi mengatakan kemana? Ketika Amasya mengusir Amos, lalu Amos menyampaikan tentang firman Tuhan. Amos menyatakan tentang hukuman Tuhan kepada malim Amasya ketika dia benar-benar tidak mau mendengarkan firman Tuhan. Di pasahat si Amos do hata ni debata, uhuman ni debata, to kahalak na seolo manangihon hata ni bata, dia kahalak na seolo berubah di tengah-tengah ninguluna, dia kahalak na seolo mampu menggeser kehidupannya dari yang tidak baik menjadi baik. Setiap orang pasti seperti itu Bapak Ibu. Alani dihamuk kadamang dainang, kurian itu hatta, naing matutu hita, tongon panurirang Amoson. Ikut dohita, boy madokon hata hasit tongan. Belajarlah. Selalulah berproses untuk mengatakan yang baik, yang benar. Dang boy donok kusong pabalin ni tangat do telapak tangat do lahu mengubah perilaku orang, tidak. Tetapi proses untuk belajar mengatakan yang baik itu perlu. Proses untuk melakukan yang baik itu perlu. Ketika proses itu bisa mengubah kita, ketika proses itu bisa menjadikan kita menjadi lebih baik, teruskanlah itu. Terus kamu mayak kamanginang. Ate. Jadi molo halak nadenggan do mangudaulaon, boleh bagaimana kahata-hata nadenggan tang pola ci rohana. Kadang-kadang pola satu pikiran na, satu hati-hati na ala denggan do. Ale molo halak naso denggan mangudaulaon dingoluna, selalu doi merasa bersalah, molarong hata-hata nadenggan. Dileok kalak tibana. Selalu doi merasa antipati, bahkan mungkin olo doi mana lari. Ate, sian kahata-hata nadenggan ni. Jangan biarkan diri kita terseret dengan hal-hal seperti itu. Jadi mari kita minggutta sadari oda mangdainang naing matutu hita laho macuarahon hata hasit tongani. Teruslah berproses, teruslah belajar. Unang pola mabiar hita. Ay maulo halak nadinggam mangulaulaon sonang domodumi hamuna. Ate, sonang domodumi. Ido ba? Takkuboto au salah mangatusi. Halak na terus mangulaulaw nadinggan sonang domodum. Alay halak na mangula nasudinggan, tang tabo modomi, tang rengesi, nang pemarase mana, nang pese na iba sa pula lugali, dang boy modomi. Ay ngalido daging na, alay ate-ate na mohop, mamikirak ka na masay. Alay mo lohita raong, tabereng ma, hurok ka majo sa tay majo ka manginang. Arong do halak, gurang pelang imanidahan, tabu-tabu idahan na, ikan na, lepan na, alay ka mok-mok, tetak ko kurus. Nang dua piring tulu piringnya lang, nak mok-mok. Tapi orang do halak holang jengkol dia lang, ikat teri sabel. Sa piring lang, mau demi mana isi mini, mau di mana? Unang juta dok di mana nomor saya tidak. Ale sonang goluna.
Kita pun harus seperti itu. Jadi unang pola jo tapi kiri misalnya kemanginang apalagi kadamang dainang nari baga saparsa itu pandemi sonari ya teh. Selalu berpikir positif, ya. Selalulah bergembira. Ate, asa buah asa kuah imutta, asa lawak kapanahiti di tengah-tengahnya kaparnguluata. Pos marohatta bahwa setiap orang yang benar-benar menyuarakan kebenaran dalam hidupnya, maka dia juga harus terus menjadikan dirinya menjadi orang yang baik. Menjadikan dirinya menjadi orang yang unggul, menjadikan dirinya orang yang benar-benar bisa dipakai Tuhan melalui perbuatan-perbuatannya yang baik juga. Amin. Martang yang mahita. Mulate marohanami di Tuhan di bagasan ikion nunga hutang yok kami hatam di bagasan sadarion. Ipakuling hatami dohami Tuhan asa terus sami laho madok hakahata nasitong pajongjong hasitongan tetap menyuarakan kebenaran di tengah-tengah di perngulun nami nang pegudang akka nama sa akka hamaolon jupang akka parsahiton di sadok portibion ima pandemi virus corona sa pulisyo alai marhiti hatam margogoyok kami asa dipakeho hami Tuhan lahu gabi pasu-pasu di portibion mariteh kahata ng pabenan nami. Posdorhan nami Tuhan, naing mahami terus berproses, belajar, laho mangulahoni di tengah-tengah ningulu nami. Jala memang ilo tanggung jawab nami, soon sahalak, namang yutok ko, ikuboy do hami Tuhan, gabi sodang, gabi sira di portibion. Ale Tuhan jala dewata nami, posdorohan nami. Dang pedi bagasan hamolok kami Tuhan. Dang sudah nahami, laho mangulahon hasit tongani. Bodoi tudungan nami, dabagas nami, tuak kaya nakon nami, tuak keluarga nami, tuho barjabu nami, tuak kadongan nami seperkarejoan, nang humaliang nami pilih Tuhan. Bahkan nasa saugamo dohot tami. Maulah pakai hami ngulu nami dohot denggan. Gabe jamita nama ngulu may Tuhan. Diganup halak nama mereng. Alani upangido hami matuho Tuhan. Terus mahami paingot. Asa marhite hatam napay ngetok kami. Mardalat di bagasan hasit tongak kami. Boy mahami Tuhan. Makilala. Akka denggan ni basam, makilala akka pasupasum, makilala pakkaolmu di hami. Aisyah totong doha porse hami hatami, namadok jahubado si parmahak kami, dang tagamon hurangak kami. Ale jahuba de batama nami pasupasuma akka ruas ni huriam. Damang dainang haanggi pinaribot, na secara live streaming, marminggu dak kabagas nabi. Pasu-pasu matuhan akka pangidon nasida. Pasu-pasu matuhan akka tangiyang nasida. Terlungobi di masa di tikion. Asa di bagasan hasabamon, hasabaron. Sudiak karos di huriam, paima masoho pandemikon. Dan sudah nahami Tuhan mangulak kolon nami, nang pesiap bagas jabu nami, lahu mangulak keparkarijuan nami. Ima jona masa di basa tikion. Las kuasa bapok kami may Tuhan. Asa unak kolang pikiran nami upake hami lau mangulaulaon. Ale terus marpanukut tuho. Ahado naboy patut ulahon nami. Obar tulong moni rohami. Ale Tuhan jala di bata nami. Tude akka ruas ni huriam. Sian na met. Ikola minggu. Remaja naposo. Ama ina dohot lansia. Ramoti manasida. Oh mana mamasu-masu nasida Tuhan diakka bagas nabi. Oh matotong Tuhan nama ngaleho nakka nariko di tengah-tengah ninguluna. Ngagudang Tuhan akka ruas ni huriam. Na terpapar COVID-10 sia di basa tikion. Di rumah sakit. Di Wisma Atlet. Diakka rumah sakit nang di Jakarta. Dohot na isoman isolasi mandiri diakka bagas nabi.
Macetorop Tuhan, bahkan hampir mencapai 200 calak. Songon adong di warta jemaat nami di Tikion, na terpapar COVID-10 sia. Do dipersahiton na asing do pele Tuhan. Ale Tuhan jala di bata nami, mangido mahami Tuhan. O mana mangalehon pos ni roha. Diganup akarwas ni huriam na di basa persahito di Tikion, naso hagwara kami ganup marsada-sada. Asalehon matotong Tuhan hamalumon ni parsahiton na. Dulo mana sida Tuhan. Dulo makarwas ni huriam na di rumah sakit, di piga-piga rumah sakit di Jakarta. Nang dia kawisma atlet, nang dia kabagas nabi. Asa totong na sida Tuhan majo warmu na beriai. Totong na sida Tuhan pasatong ngulu na Tuhan. Molo nunga di duloho na sida Tuhan. Adong mahwaso di lokko tu na sida. Jamama pamatang na sida. Alani debata Jahoba manami. Rapok dohotto mana sida Tuhan. Lahoma mulus akka hamoloni. Lahoma mulus akka parsahitoni. Ale Tuhan jala di bata nami. O mana mangalu nakahamalu mudina sida. O mana mangale honakka pakrimun dina sida. Ngartangnya kami Tuhan diak taganup ruas ni huriam. Adong pitu keluarga. Dinong tinadikon akka nasida be keluarga namarhite hamatean. Jala tu matangis akka keluarga nasida. Ditinggal honakka nahina holongan ni rohana. Ale Jahoba de batama nami marasi ni roha moho. Mangapuli sudah ka keluarga. Namarukil di bagasa Tikion. Natu matangis di bagasa Tikion ali Tuhan. Asa tarapul rohana sida. Apuli marohana sida namarsahi. Asa boy tarjalo nasida akan nama sao di tengah-tengah dinguluna. Jala tepu pakilala nasida di akan nama sai. Alai adong doho ali Tuhan debata manami si pangapul na sumurung di nasida. Pos dorohanami. Marhiti hatam. Marhiti akasi paingot. Boy tarapul rohanya ka keluarga. Di parmoding niya ka nahina holongan ni rohana. Boy na sida majalo ka namasay di tonga-tonga ni nguluna. Yang songoni akarwas ni huriam na dibaga sa gajang ni umur ulang tahun. Ale Tuhan jala di bata nami. O mana mangale honaka las ni roh di nasida. Asa mariti gajang ni umur na pinasamu Tuhan. Totong di pasak nasida nguluna tuho. Jala horo totong Tuhan di bata nasida. Lahuma mulu sakka nguluna nasida tujulan ni arion. Jala unang alang asini roham. Asal yang nomo musik aka gajang ni umur di tahun-tahun yang roh. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nang pemerintahan nami. Di masa PPKM on merdalan. Leo mabisuk tu presiden nami nang sudah jajaran na. Asa boy mangatur negara nami uduk denggan. Asa boy totong Tuhan lam sumurut. Pandemi kon sian huluat namion. Totong leo dinasida kahipason duk gogo na syakkoi. Molo nasida marsuara Tuhan. Nahilalahame doi suaram doi Tuhan di pasan nasida Tuhan. Atau ngale Tuhan jala di bata nami. Saat di homa ngulu nami Tuhan. Saat di homa salu nakolon nami. Marita anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Uri Tuhan tadi hamuak kamang damang dainang haanggi pinaribot. Sama hita sonari itu dapat pengupiliata. Marhite barkot nadong di tangat di hempot tabe. Boy manot tapasahat akapiliata. Tu bagas dihuriata melalui transferan. Barita kabang nang dihunjuk. Bari di mahita.
Tatangnya koma peliata kehidupan di bata martang yang mai. Ale di bata manami na di banua gijang hodo haroron di salusile leon na dinggan do na sa ulibasa na maulutus. Upasat hai masyan na nilehon mi tuhami pilen nami tuho. Sejalo magabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu majala ramoti asa para syak kami pilenon. Patimbuluhon harajang muri tonga-tonga ni huriam do di portibio. Buhai marohanami marhite hite tordim. Asalam tadahami gudang nisile oleh homi tuhami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehoni oniro di pamataku. Osado Alia manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Sero maharajonmu. Say saut malom meniroham di banua tongosongon na di banua gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Se sama dosa nami sompanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay ho. Di pasu-pasu jala diramati Tuhan di batamamu. Di sodakot Tuhan di batama bohina Tuhamu jalasi marohana midahamu. Di dopakot Tuhan di batama bohina Tuhamu. Jala di pasor homma damena tutodim. Amin. Amin. Hurian itu hatta saluhuna kadamang dainang haanggi pinaribot na secara live streaming huriata HKBP Rawamangun songogati ni salam nami to hamu saluhuna hami paddita na marzamita liturgis parwarta dungi pemusik song leader dot multimedia lau pasahat petuhita saluhuna selamat hari Minggu madihita saluhuna Tuhan Yesus memberkati oras madihita.